Уважаемые присутствующие, родные, близкие Алексея Ночевича. Президент Республики Абхазия Бадра Гунба выразил соболезнования по случаю кончины Алексея Ночевича. В телеграмме сообщается: Уважаемые родные и близкие Ночевича, дорогие граждане Абхазии, с глубокой скорбью обращаюсь к вам в связи с уходом из жизни нашего выдающегося соотечественника, писателя, мыслителя, патриота Алексея Ночевича Гогуа. Его кончина стала невосполнимой утратой для всей нашей страны. Алексей Ночевич — непревзойдённый классик абхазской литературы, который своим творчеством соединил традиции нашего народа с мировой культурой. Его творчество открыло миру душу и богатство абхазской культуры. Каждое его произведение — это бессмертный памятник, который остаётся в сердцах поколений. Он не только гениальный прозаик, но и мужественный борец за свободу Абхазии. Его вклад в создание Народного форума «Аидгылара», а также его деятельность в Верховном Совете СССР навсегда останутся важной частью истории нашей страны. Это были страницы, написанные его мудростью, принципами и любовью к родине. Сегодня Абхазия потеряла человека-эпоху. На его наследие, книги, идеи, преданность Родине будет жить вечно. Оно продолжит вдохновлять будущие поколения писателей, политиков и всех, кто искренне любит нашу страну. Светлая память великому сыну Абхазии. Бадра Гунба, президент Республики Абхазия. Уважаемые родные и близкие Алексея Ночевича Гогуа, сегодня мы прощаемся с выдающимся сыном Абхазии, народным писателем, кавалером ордена Ахьдз-Ԥша первой степени Алексеем Ночевичем Гогуа. Алексей Ночевич оставил нам неоценимое духовное наследие. Произведения Алексея Гогуа, являющиеся базисной частью абхазской классической литературы, были переведены на многие языки мира и стали всеобщим достоянием. Имя его стало синонимом литературного мастерства и глубокой философской мысли. Алексей Гогуа оставил после себя не просто собрание талантливых произведений, а целую вселенную, наполненную сложными моральными дилеммами. Его творчество пронизано любовью к абхазской литературе и уважением к общечеловеческим ценностям. Исключительная скромность, истинная интеллигентность и неразрывная связь с народом снискали Алексею Ночевичу неприкасаемый авторитет и уважение. Его талант был многогранен. Писатель, переводчик, мыслитель, яркий публицист. Он делился с обществом своими глубокими размышлениями о проблемах сохранения и развития родного языка, о судьбе абхазского государства. Люди такого масштаба не могли быть в стороне от активной общественно-политической жизни. Народ доверил Алексею Гогуа защищать интересы Абхазии в Верховном Совете Советского Союза. Вместе с великим Владиславом Ардзинба они делали это неистово, ничего не страшась. Вместе с единомышленниками, ответственными за судьбу своего народа, Алексей Гогуа находился в самой гуще национально-освободительного движения. Он был первым председателем Народного форума Абхазии «Аидгылара», сыгравшим ключевую роль в организации защиты государственного суверенитета Республики Абхазия. После победы в Отечественной войне народа Абхазии и обретения независимости Алексей Ночевич продолжил создавать свои великие литературные творения, не оставляя общественно-политическую деятельность. Нам выпало счастье быть современниками Алексея Ночевича. Его имя всегда останется в памяти как символ таланта, честности и преданности своему народу. От лица правительства Республики Абхазия и от себя лично выражаю глубокие соболезнования родным и близким Алексея Ночевича. 94 шықәса дшырҭагылаз иуаажәлар дрыԥхеит иналукааша аԥсуа прозаик, апублицист, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩ, Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ирылаз, Адыгатәи Жәларбжьаратәи Академиа ҳаҭыр зқәу алахәыла, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьаз Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа. Ажәа азҟаза ду, ҳаамҭазтәи аклассик иԥсҭазаара иалҵра ҳажәлар гәалсрала ирыдыркылеит. Алықьса Гогәуа диит 1912 шықәса март 15 рзы Очамчыра араион Гәыԥ ақыҭан. Абжьаратә школ даналга, аус иуан Тҟәарчалтәи ашахта усбарҭақәа руак аҟны. Ашьҭахь Тҟәарчалтәи ацентртә рбеиагатә фабрика атехникатә хлаԥшра аҟәшаҿы. 1951 шықәсазы дҭалеит Горки ихьӡ зхыз Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵараҩытә институт аурыс бызшәеи алитературеи рфакультет. 1955, 1960 шықәсқәа раан аҵара иҵон Москва Горки ихьӡ зху алитературатә институт аҟны. Аԥсныҟа даныхынҳә, 1962 шықәса инаркны аусура далагеит ажурнал «Алашара» аҭак зыԥхықәу амаӡаныҟәгаҩыс. Уи нахыс еиуеиԥшым ашықәсқәа раан аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә шәҟәҭыжьырҭаҿы аредактор еиҳабыс, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредактор хадас, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩыс. Алықьса Гогәуа ихьӡ еицырдыруеит уаажәларратә усзуҩык иаҳасабалагьы. Аԥсны Жәлар рфорум аидгылара раԥхьатәи ахантәаҩыс дыҟан. Ари ахеидкыла акырӡа алнаршеит аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара амҩаҿы. Алықьса Гогәуа 1988 шықәсазы СССР жәлар рдепутатс далырхуеит. Араҟагьы иҩызцәа Аԥснынтә иалхыз адепутатцәа рзы дарӷьажәҩаны дыҟан. Аԥсшьарахь диасаанӡа Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа рыҭаразы акомиссиа ахантәаҩра азиуан. Аханатә еиԥш, ҳтәыла ауаажәларратә ԥсҭазаара далахәын. Аԥсны ахаҭарнак иаҳасаб ала Урыстәылеи аҳәаанырцәтәи атәылақәеи рҟны дрылахәын еиуеиԥшым афорумқәа. Еиду Америкатәи Аштатқәа рҟны дыҟан Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа рделегациа даланы. Ашәҟәыҩҩцәа рхеидкыла, Пен-клуб аганахьала ашәҟәыҩҩцәа жәларбжьаратәи рконгрессқәа делегатк иаҳасабала дрылахәын Минск, Хельсинки, Москва уҳәа. Алықьса Гогәуа раԥхьатәи иажәеинраала «Агеолог» захьӡу кьыԥхьын агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны 1959 шықәсазы. Раԥхьатәи иажәабжьқәа руак акәзар, 1955 шықәса иҭыҵыз ажурнал «Алашара» ианылеит. Алықьса Гогәуа авторс дрымоуп ажәабжьқәеи аповестқәеи маҷымкәа, адрамақәа. Еицырдыруеит ироманқәа: «Аӡиас ццакуеит амшын ахь», «Аси амацәыси», «Аҽыкәаҳа», «Асду», «Уаԥхьа игылоу деилургартә иҟалахьан», «Асҟак дааигәан, аха дузгәамҭеит», «Ашыцра». Ирҿиараҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит апублицистика. Иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа: «Алашара», «Амцабз», «Дружба народов», «Студенческий меридиан», «Сельская молодёжь», «Советская женщина», Урыстәыла иҭыҵуа акыр егьырҭ аҭыжьымҭақәа. Иара убас агазеҭқәа: «Аԥсны ҟаԥшь», «Советская Абхазия», «Литературная газета», «Еиҵәаџьаа», «Республика Абхазия», алитературатә еизгақәа: «Ерцахә», «Кавкасиони», «Южный Кавказ» уҳәа егьырҭгьы. Иажәабжьқәеи, иповестқәеи, ироманқәеи еиҭаргахьеит аурысшәеи ԥыхьатәи Асовет Еидгыла ажәларқәа жәпакы рбызшәақәеи рышҟа, насгьы Европатәи абызшәақәеи аиапон бызшәеи рахь. Аурысшәахь еиҭаганы Москва иҭыҵхьоу ишәҟәқәа иреиуоуп «Река спешит к морю», «Вкус воды», «Время оленьего зова», «За семью камнями», «Дикая азалия». Санкт-Петербург иҭыжьуп аибашьра ашьҭахь иаԥиҵаз ажәабжьқәа рыхәҭак еидызкыло ашәҟәы «Вкус молнии». Алықьса Гогәуа аԥсшәахь еиҭеигеит Фиодор Достоевски, Андреи Платонов, Константин Федин, Карло Коллоди, Ернест Хемингуеи уҳәа рырҿиамҭақәа. Зынӡа иҭыҵхьеит 30 инареиҳаны ишәҟәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иалкаау иҩымҭақәа еидызкыло хә-томк. Абаҩхатәра злаз, зыԥсҭазаара зегьы адоуҳатә культура амаҵ аура иазызкыз, зыжәлар рԥеиԥш лаша азықәԥаҩцәа ируаӡәкыз жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа ихьӡ лаша хашҭра ақәымкәа ҳажәлар ргәаҵаҿы иаанхоит. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаагоит Аԥсны жәлар рпоет, иналукааша арҿиаҩы, ауаажәларратә усзуҩы Алықьса Ноча-иԥа Гогәуа. Ҳажәлар дрыԥхеит Аԥсны аҵеицәа нагақәа руаӡәк. Алықьса Гогәуа ԥсабарала илаз абаҩхатәра ҷыда иабзоураны, аԥсуа ԥхьаҩцәа рыдагьы, егьырҭ амилаҭқәа идирдырит, инарҵауланы иагәылаирԥшит ажәытәӡатәи ажәларқәа иреиуоу аԥсуаа рцәаҩа-ҟазшьа бзиақәа, рҵас, рқьабз, рхымҩаԥгашьа, ртәашьа-ргылашьа, изызгәдуу раԥсуара ишацыз, имырӡкәагьы ишааргоз. Зегьы ирыцкыуаз хырс ирымоу рхатәы бызшәа ишахӡыӡаауа, хеиқәырхагасгьы ишрымоу. Ажәытәӡатәи аамҭақәа рахь ҳхьамԥшыргьы, Алықьса Гогәуа дызхааныз шьардоуп. Ихатә ҩымҭақәа раԥҵараан Алықьса Ноча-иԥа иныруан ижәлар знысхьаз амҩа, изҭагылаз аамҭа, аԥхьаҟатәи рԥеиԥшгьы дазымхәыцыр ауамызт. Дырмит Гәлиа зхы рышьҭеиҵаз амилаҭ литература аҵла ду амахәҭа ҿыцқәа ахылҿиааларц адарцқәа зырӷәӷәоз дреиуан. Еиҳаракгьы, 1960-тәи ашықәсқәа ралагамҭа инаркны, алитература аҟны аҩымҭа ҿыцқәа алазгалоз иаразнак Аԥсны еиԥш аурыс ԥхьаҩцәагьы еизгәарҭеит 1960 шықәсазы иҭыҵыз ишәҟәы «Аӡиас ҵсыргоит амшын». Аурыс литератураҭҵааҩцәа рҟынтәгьы ахәшьара бзиаӡа аиуит. Аҟәа еиԥш, Москва, Урыстәыла егьырҭ ақалақьқәа рҟны иааиԥмырҟьаӡакәа, еиуеиԥшым абызшәақәа рыла егьырҭ ареспубликақәа рҟынгьы иҭыҵуан Алықьса Гогәуа иажәабжьқәеи, иповестқәеи, ироманқәеи. Ихьӡ еицырдырит инарҭбааны, аурыс бызшәа еиԥш, егьырҭ амилаҭқәа рбызшәақәа рышҟа еиҭаргоз иҩымҭақәа рыла, ҳәарада, Аԥсны ӡыригон ажәала, ажәа, ҳәарада, аԥхьа игылоуп. Алықьса Гогәуа ибаҩхатәра аамҭа ахаҭа далнакааит. Напынҵасгьы инаҭеит иуаажәлар рҿахәҳәара. Иԥсҭазаара ззикыз алитература ҳажәлар рхеиқәырхареи рмилаҭ хдырра ашьҭыхреи иацхраауаз акәны дахәаԥшуан. Убри аҟнытә еснагь игәы ииҵхоз, 20-тәи ашәышықәсазгьы ижәлар гәакьа зыниоз азалымдарақәа ибарҭан. Амилаҭ еилыхратә политика аԥсуаа рыдгьыл аҟны ашәарҭара ишҭанаргылоз ибон. Абарҭқәа ахаангьы илаԥш ҳәаа иҵаиршәуамызт. Арҿиара аус адагьы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара агәеисра далагылан. Убри ала иааԥшуан иуаажәларратә усураҿгьы аҟәыӷара ду шилаз. Уи рныԥшуан аизарақәа раан иқәгыларақәа, акьыԥхь збоз истатиақәа. Ҳлитератураҭҵааҩцәеи аурыс критикцәеи еицҿакны иазгәарҭахьеит аԥсуа литератураҿы аԥсихологиатә прозеи арҿиареи ашьақәгылареи рыҟны илагала ду. Инеизакны уахәаԥшуазар, амилаҭтә прозаҿы ареформа амҩа азылихит, арҭбаара илиршеит, иреиҳау аҩаӡарахь ихеигалеит. Алықьса Гогәуа ианаамҭаз Аҟәеи Москвеи иреиҳау аҵараурҭақәа рҟны адырра бзиақәеи аҩызцәеи ирҳаит. Инаԥшы-ааԥшырҭа ҭбаахеит, ашәҟәыҩҩы ихатәра, алитератураҿы еиԥш ауаажәларратә усураҿгьы далыркаауан. Уи азы иҿырԥшыгоуп СССР жәлар рдепутатс дахьалырхуа. 1992 шықәса рзы акәзар, Аԥсны жәлар рфорум Аидгылара ахантәаҩыс иӡбахә ахьырҳәоз. Убасҟан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа Реидгыла ахантәаҩыс ԥызас раԥхьа дыргылеит аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Аамҭа зеиԥшраз ала, усҟан даҭахын ашәҟәыҩҩцәа рҭаацәара ду аҟны хьаҵра зламыз, ҳаҭыр ду зқәыз, зхыԥша анаҩхьаз, зашәа ԥхылнагоз ахатәра. Арҿиара аус инаваргыланы иӡбатәыз аусқәа рацәан, араҟагьы иааԥшит иара илаз аиҿкааратә баҩхатәра. Ианакәзаалакгьы Алықьса Гогәуа иҳәаны акәын анапхгара аус дшазыркуаз, егьиқәгәыӷуан. Еиуеиԥшым аиԥыларақәа раан уи иажәа ҿац раҳауан, рыгәгьы шьҭнахуан, зехьынџьара апринцип рааирԥшуан. Абас ала, аԥсуа доуҳатә культура аӡыргара акыр дазааԥсон. Алықьса Гогәуа иџьабаа дуун алитераторцәа ҿарацәа реиҵааӡараҿы, абаҩхатәра злоу ралԥшаараҿы аҿар илаԥш рхын, ахьӡ ҿыцқәа анибоз дреигәырӷьон. Иара ибзоурала имаҷҩым еиуеиԥшым аамҭақәа раан Москватәи алитературатә институт аҟны здыррақәа еихазҳауаз аԥсуа шәҟәыҩҩцәа. Иеиҵбацәа ракәзар, Алықьса Гогәуа идунеи аҽазааигәатәра еснагь насыԥс иаҳшьон. Иаԥиҵаз иҩымҭақәа ирыԥхьоз арҿиара агәы ацԥыҳәара ҳнаҭон. Иахьакәзаалакгьы Алықьса Оноч-иԥа иҩызцәа, иқәлацәа, иеиҵбацәа раԥхьа дгылазар акәын. Избан акәзар, ари ауаҩы, ашәҟәыҩҩы мацара ҳәа акәым ишыжәбо, ауаажәларратә усзуҩы ҳәа, адунеи аҟны ҳажәлар иага имаҷҩызаргьы, жәлар рԥеиԥш азықәԥараҿы иара иажәа, иара иигәаӷьра еснагь ҳажәлар рыҩныҵҟа, ҳинтеллигенциа рыҩныҵҟа хәарҭарала рԥеиԥш агәра игон ҳажәлар, икәша-мыкәша иҟазгьы уи агәрагара рымазар иҭахын. Ашәҟәыҩҩы, афилософ, апублицист, аиҭагаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Алықьса Гогәуа аԥсуаа рдоуҳатә ԥызацәа дреиуаны, рҵеицәа хьӡырҳәагақәа дыруаӡәкны имҩашьауа ишьҭаанижьит. Аԥсҭазаараҿы илиршаз зыхьӡаз, еиҵагылоу абиԥарақәа рзы иҿырԥшыгазаап. Инамҩатәны иазгәаҭамзар ауам, иахьа аранӡа изымааиз ҳашәҟәыҩҩцәа еиҳабацәа рахь ачымазара змоу, даараӡа аҭаацәа иуа иҭахы рҿаԥхьа ихырхәоит, гәалсра дула наӡаӡа ҳәа иарҳәоит. Арҭ амшқәа рзы Урыстәылантә еиԥш, Белоруссиа, иара убас аԥсуа диаспорақәа ахьынхо Ҭырқәтәылан, Шьамтәылан рхаҭарнакцәа аҭел иасуеит, даараӡа лахьеиқәра дула ирыдыркылеит Алықьса Гогәуа иԥсҭазаара иалҵра. Избанзар, уи ибзиаӡаны дырдыруан, ирҿиара даараӡа ҳаҭыр ду рзақәын. Уахь иҟоу алхымзааит, Алықьса Ночи-иԥа, ухьӡ хашҭра ақәымзааит. Ажәлар аринахыстәи шәеиқәшәарақәа еснагь абзиара иазкызааит. Ҳарҭ аԥсуаа ҳҭоурых ду, ҳҳәынҭқарра еснагь ихьчатәын, ихьчатәын бџьарла, ихьчатәын хшыҩла, ихьчатәын доуҳала. Уи зегьы ирылшомызт, аха Анцәа дуӡӡа имчала еснагь аԥхьагылаҩцәа ӷьеҩқәа рыман ҳажәлар. Убас ҳдоуҳатә культура, ҳмилаҭтә философиа ԥхьаҟа изгаша, адунеинтә интеллектуалтә цәқәырԥашҟа иҩазгаша хәыцҩы дуӡӡаны аԥсуа жәа аестетика иҵегь иҳаразкша, изырҵаулаша рҿиаҩны дҳазгылеит 50-тәи ашықәсқәа раан Алықьса Гогәуа. Уи ибаҩхатәра ду амч, анырра иабзоураны, аԥсуа сахьаркыратә дунеихәаԥшра амилаҭтә ҳәаақәа ирҭыганы, егьырҭ ажәларқәа рзеиԥш цивилизациатә еихьӡарақәа рҟынӡа инагахеит. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа ипроза иагәылаигӡаз ихшыҩзцарақәа ҳмилаҭ рыхдырра арҵаулараҿ, арҿыхараҿы шьарда зҵазкуа рефлексиақәаны иҟалеит. Ааи, иашоуп, аԥсуа литератураҿ аԥсихологиатә ҟазшьа аарԥшра ацԥашәқәа ӷәӷәан ианакәзаалак, аха Алықьса Гогәуа уи ахырхарҭа ирҵаулеит, ишьақәирӷәӷәеит, аҳәаақәа ирҭбааит, иажәабжьқәа, иповестқәа, ироманқәа, иессеқәа рҿы иҿаҿаӡа ицәыргахеит азеиԥш уаҩытәыҩса абиԥарақәа рхьаа, абиԥарақәа рыуаҩышәаратә ԥшаарақәа ирыцыз ахынҭаҩынҭарақәа. Аҭыԥ дааныркылеит аԥсуа литератураҿ мацара акәымкәа, адунеи зегьы аҿы. Ароманқәа рҿы уаҳа зду. Инеиҵыху иажәабжьқәа «Аӡиас цақәоит амшын ахь», «Асиа амацәыс», «Жәаф хәыҷи жәаф дуи», «Шьха ԥшӡа», ацикл хазына «Ԥшьаамҭак». Абас дузааигәан дазгәамҭеит. Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа рҿы иԥшаауп, еиҿыбаауп, игәылцәаауп аформа ҿыцқәеи астильтә уруга ҿыцқәеи. Алықьса Гогәуа дызлаургылаша классикцәоуп сгәанала Франц Кафка, Альбер Камиу, Гайнрих Бёль, Андреи Платонов, Васили Искандер, Андреи Питер, Чингиз Айтматов ҳәа егьырҭ аепохалтә ҟазацәа дуӡӡа. С появлением в печати первых его вещей стало ясно, что в абхазскую литературу пришёл писатель с явно выраженной новаторской тенденцией, иҩуан Фазиль Искандер Алықьса ицәырҵра тенденциа ҿыцк еиԥш ахәшьара аҭо. Анаҩсан аклассик ҷыдала иаликаауеит асахьаркыратә хықәкы ахәыцра ҵаулеи реиҟәнырра шакәу ихадароу Гогәуа ирҿиамҭақәа рҿы. Я думаю, что наиболее интересный тип современной прозы — это органическое сочетание эпической цельности с глубиной анализа. В таких вещах, как «За семью камнями», «Элана», «Дорога три дня и три ночи», Алексей Гогуа достигает естественного слияния вышеупомянутых начал. Алықьса Гогәуа ижәлар дырҿахәҳәаҩ дуун, дырдоуҳатә ԥызан. Аԥсны ахьыԥшымразы ақәԥараҿы 80-тәи ашықәсқәа раан иаҳа иануадаҩыз аамҭазын, Алықьса ижәҩеи иқәлеи уи аиқәгылара напхгара аиҭеит. Ари амиссиа инапы ианырҵеит ҳауаажәлари ҳинтеллигенциеи, иара имҽхаки, ихәыцра аҵаулареи, хьаҳәхьачарак ззымдыруаз играждантә позициеи ҳасаб рзуны. Аԥсны аҭоурых аицакреи ҳажәларратәамбареи Алықьса аӡәгьы ианаижьуамызт, чынс ижәҩа иқәзаауеит. Ҳашәҟәыҩҩы ихьӡырҳәага дҟалоит иҟанаҵ Аԥсынра. Алықьса, иара ишицәажәо еиԥш, хрыжь-хрыжь дҳацәажәалоит, ҳдоуҳа ашьха каҵәарақәа рахь ҳхеирԥшлоит. Алықьса Гогәуа Баграт Шьынқәба иеиԥш ҳаԥсуа жәлар ирзиргылеит адоуҳатә баҟа ду. Ус анакәха, ҳаргьы иҳаргылароуп иара ибаҩхатәра иацназго, исимволу абаҟа. Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа изку ажәа аҳәара мариам. Ашәҟәыҩҩы дцәырҵит аԥсуа литература данаҭахыз, ида ԥсыхәа анамамыз аамҭазы. Аԥсуа проза ахаҭа ахәыцшьа ҿыц, апоетика ҿыц, ажәа ртәашьа ҿыц ианырзыԥшыз. Иуҳәар ҟалоит, иара иҟынӡа апроза аҿиашьа зынӡа даҽакын ҳәа. Апроза апоетика ахаҭагьы, афольклор ажәабжь еиҭаҳәаратә форма аҳәаақәа инагӡаны ирхымсыцызт. Аԥсуа бызшәа асахьаркыратә лшарақәа аартымызт. Алықьса Гогәуа данааи нахыс аԥсуа проза, асахьаркыратә проза ахаҭа аҟазшьақәа шьҭнакааит. Исахьаркыратә лаԥшҳәаа аҿы еиқәырхеит ҳҭоурыхи ҳаамҭеи уаҵәтәи ҳамши. Даҽакала иуҳәозар, акосмос иаҵанакуа адунеи ахәҭақәа зегьы еимадазар шакәу еиԥш, ашәҟәыҩҩы ирҿиараҿы иаци, иахьеи, уаҵәи раамҭеибаркыра, исахьаркыратә ажәа арҵабыргуа, иажәа амагиатә мчхара агәра унарго иҟоуп. Иацы иахьатәи гәалашәароуп, уаҵәы иахьатәи гәыӷроуп. Ари апрозаик ирҿиаратә формулақәа ируакуп. Иара иҟынӡа иҟаз адәахьтәи аемоциатә знеишьа аҩныҵҟатәи аԥсихологиатә знеишьала иԥсахит. Ари афилософиатә, аԥсихологиатә хырхарҭа ицәырнагеит ахатәы поетика, ахатәы лексика, ахатәы жәеидҳәалашьа, аҳәоуртәашьа. Апроза асахьаркыратә бызшәа ахаҭа афольклортә поетика аҳәаақәа ирҭигеит. Иара иааира аԥсуа литература шазыԥшыз еиԥш, аԥхьаҩгьы дазыԥшын. Дазыԥшын, аха цқьа дазыхиамызт уи. Адунеитә литератураҿы иибахьаз апроза ахаҭа аҟазшьақәа аԥсуа литератураҿгьы ибо даналага, аԥхьаҩгьы иҽиԥсахит. Уи исахьаркыратә дунеидкылашьазы, ихшыҩ азы арҭ арҿиамҭақәа ԥышәарак, експериментк иаҩызан. Ашәҟәыҩҩы аԥсуа ԥхьаҩ ихы-игәаҿы иаартымыз абӷьыцқәа ааиртит. Ихшыҩи, игәалашәареи, игәынкылареи уаанӡа изкьысмыз рыхәҭақәа аусгьы руит. Иҵәахны ирымаз алшарақәа цәыригеит, ирҿыхеит. Иара иааира иазыԥшын аԥсуа бызшәагьы. Аԥсшәа иамаз асахьаркыратә лшарақәа цәыригеит. Иара ихәыцра, иара ифилософиатә дунеидкылашьа ианаалеит абызшәа ахаҭа. Аԥсшәа асахьаркыратә проза ҵаулеи аҩныҵҟатәи амонологи ирбызшәеитәит. Апрозаик ихәыцрақәеи ибызшәеи убасҟак еилысны иҟоуп, аԥсышәа мзар даҽа бызшәак иара ирҿиара ианааларымызт, исахьаркыратә дунеи азцәыргарымызт уҳәаратәы. Апрозаик ирҿиараҿы агәи ахшыҩи хеибарҭәаауа ишеицугьы, еиҳа аԥыжәара аманы избоит ахшыҩ. Абри ахшыҩ еибаркыра, ахәыцра шьаҭас ирымоуп, ԥсыс ирхоуп уи иаԥҵамҭақәа зегьы. Убри аганахьала, сгәанала, Алықьса Гогәуа, иаҳҳәап, аҭҵаарадырра даҿызҭгьы, заҟа дышәҟәыҩҩы дуу аҟара дҵарауаҩ духон. Избан акәзар, ирҿиамҭақәа рсахьаркыра иагагьы ухнахуазаргьы, ирыҵоу аналитикатә хәыцроуп аӷбеиԥш изырӡысо. Аԥхьаҩгьы дызтәызтәуа урҭ рсиужетқәа ракәымкәа, рмонологқәеи рретроспективатә хьаҵрақәеи рремаркақәеи рперсонажцәа ргәеисыбжьи ажәа амагиеи уҳәа роуп. Иара иепос еишьҭагыланы хронологиала иеицааиуа ахҭысқәа рыла ишьақәгылаӡам. Аԥхьаҩ иҟаларызеи ҳәа дыԥшӡам. Асиужет аҿиашьа ажәабжь дашьҭаҵоит. Ахҭыс акәымкәа, уи ахҭыс аҩныҵҟатәи аԥшшәы, аԥсыԥ лагаҩагара, ақәыԥсычҳара, аперсонаж иҟаиҵаз акәымкәа, изырҟаҵаз амч ацәыргара азхәыцра иазкуп апрозаик итекстқәа рыструктура. Ахҭысқәа ракәымкәа, ахәыцрақәа, агәҭахәыцрақәа, 1111 шықәсазы иауз ас ду, аԥсуаа амшын нырцәҟа рыхгара ашьҭахь, рыԥсҭазаараҿы аамҭеиҩшаран ишҟалаз еиԥш, Алықьса Гәыгәуа ипроза, ипоетика, итекст, асемантика аԥсуа сахьаркыратә литература аԥсах анаҵеит, иарҿыцит. Ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа ирныԥшуеит ифольклор дырра ҵаула. Афольклор уи ихы идыруа даныҟала инаркны ибон, иаҳауан. Иаб Ноча абаҩхатәра ҷыда злаз жәабжьҳәаҩын, лакәҳәаҩын. Иаби уи изааигәаз ацәажәаҩцәеи рҟынтәи инырыз афольклортә ажәеи афольклортә поетикеи рмагиатә мчхара мшаҽнеиԥш иахьанӡагьы иааигон. Аха аҿаԥыц ҳәамҭа атрадициатә культура иахәҭакуп. Исахьаркыратә литература уи даҽа рҿиаратә субстанциак иатәуп. Апрозаик ифольклор дырра иацлеит, игәи-ихшыҩи ирылсит литературатә дырра ҵаулагьы. Абарҭ даара иҵарны ишьҭикааз афольклор дырреи алитературатә дырреи еицылеит, еилысит ашәҟәыҩҩы, анцәа изишаз ибаҩхатәра лыԥшаах ацәырҵраҿы, ашьақәгылараҿы, аҿиараҿы. Уԥсаҭа лашааит, Алықьса Ноча-иԥа. Иахьа рылахь еиқәуп Алықьса Ноча-иԥа Гәыгәуа иуацәеи иҭынхацәеи рыдагьы иара иҩымҭақәа ирааӡахьоу зегьы, аҵаҩцәа, астудентцәа, аспирантцәа. Дҳагхеит аԥсуа сахьаркыратә литература иаҵагылаз ашәҟәыҩҩцәа рабиԥараҿ иаарылукаауаз, ҳмилаҭ литература адунеи зегьтәи алитература иалазыргылаз, уи ахырхарҭа ҿыц азылызхыз ауаҩы. Алықьса Гогәуа иқәнаго ажәа сҳәоит ҳәа акәӡам, саԥхьа иқәгылаз акыр инаҵшьны иазааҭгылеит иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи, аха Алықьса Ноча-иԥа даараӡа аҿар рааӡараҿы Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет астудентцәа рзыҟаҵараҿы илагала дууп, иара ихаҭарала, иҩымҭақәа рыла убри иазкны ажәак-ҩажәак сымҳәар ҟалом. Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа рыда ухаҿы иузаагом аԥсуа литература аҭоурых апрограмма ахаҭагьы. Егьырҭ аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рырҿиамҭақәа реиԥш, Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа зеиԥшла иахьырҵо азмырхакәа, семестр ҷыдала иара изку амаҭәар иахысуеит. Инарҭбааны иҩымҭақәа аԥсуа филологцәа иахьырдырҵо иабзоураны, хыԥхьаӡара рацәала акурстәи, адипломтәи аусумҭақәа нарыгӡоит. Урҭ ирызхаша атемақәа, ахырхарҭақәа, азҵаара дуқәа иҩымҭақәа иурҭоит уеизгьы. Алықьса Гогәуа иҩымҭақәа рҷыдарақәа ирызкны мацара иуҳәаша, иҭуҵааша акырӡа ирацәоуп. Аԥсуа литература акафедра ала иҭыжьуп «Аԥсихологизм азҵаарақәа аԥсуа прозаҿы» ҳәа захьӡу амонографиа. Хара имгакәаны ихьчахоит ҳәа сгәы иаанагоит уи атемала иҩу акандидат диссертациагьы. Ҳмилаҭтә университет аҿы есышықәса имҩаԥысуа астудентцәеи аспирантцәеи апрофессор рҵаҩратә еилазаареи рыҭҵаарадырратә конференциақәа рҿы Алықьса Гогәуа ирҿиаратә ҭҵаара аҭыԥ ду ааннакылоит. Ауниверситет аҟны есымша итрадицианы иҟалахьеит ашәҟәыҩҩцәеи астудентцәеи реиԥыларақәа, иаарту алекциақәа рзаԥхьара. Убри инамаданы акыр имҩаԥысхьан Алықьса Гогәуеи астудентцәеи, аспирантцәеи, арҵаҩцәа аҿарацәеи реиԥыларақәа. Урҭ рҵакы акырӡа иҵаулан, ухдырра ҳараркуан, улаԥш ҳәаа дырҭбаауан. Алықьса Гогәуа иара ихаҭареи ирҿиамҭақәеи рхала ракәӡам ҳаԥсуа университет аҟны ирацәаны зыӡбахә уҳәаша. Араҟа иара иӡӷабцәа Амра, Амина акыр шықәса ҵуеит рхаҭа астудентцәа рааӡара рнапы алакужьҭеи. Иуҳәар ҟалоит, ауниверситети Алықьса Гогәуеи ажьи абаҩи реиԥш иузеидымхуа еидҳәалоуп ҳәа. Убри иалҵшәоуп ҳәа сгәы иаанагоит аректор идҵала ҳаҭыр зқәу Аԥсуа университет апрофессор ҳәа ахьӡгьы ихҵара. Алықьса Гогәуа Аԥсны аҩнуҵҟа мацара акәым, ашәҟәыҩҩцәа, аԥхьаҩцәа рыбжьара акәым, Аԥсны анҭыҵгьы аҵарауаа рыбжьарагьы даараӡа зымҽхак дуз аӡә иакәны дыҟан. Сгәалашәоит, Адыгатәи жәларбжьаратәи аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу академик ҳәа ахьӡ ихҵаразы Алеко Алықьса-иԥа Гәарамиа ажәалагала аныҟаиҵа, аӡәк иеиԥш зегьы еиқәышаҳаҭны ишадгылаз, абжьы шарҭаз. Насыԥ иман ҳәа исыԥхьаӡоит Алықьса Гогәуа иҿцәажәахьаз, ирҿиамҭақәа ибзианы ирыԥхьахьаз. Схаҭа студентк иаҳасабала дипломтә усумҭа анызыҩуаз, игәаӷьны убри аҩыза аидара санаҵала, исыӡбеит сҩымҭа иара инапаҟынӡа инаганы исырбарц. Ҩымшҟа рышьҭахь даԥхьаны иансиҭоз, араҟа уара, арԥыс, ари афырхаҵа сара асҟак ирҵауланы сизымхәыцӡеит ихаҿсахьа анаԥысҵоз, уара ара сара исзымдырқәозгьы азгәоуҭеит ҳәа сеиҳәеит. Усҟан сыҷкәынамзи, ииашаз џьысшьеит, ушьҭа еилыскаауеит уи, сгәы каимыжьырц азы, сызлагаз аус насыгӡарц азыҳәаны гәырӷәӷәагас ишсеиҳәаз. Алықьса Ноч-иԥа ирҿиамҭақәа ирааӡахьоу рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп ашкол хәыҷқәа инадыркны аспирантцәа рҟынӡа. Аринахысгьы агәыӷра ҳамоуп макьана акымкәа-ҩбамкәа абиԥарақәа рааӡоит ҳәа. Дызнысыз амҩа кеикеиуа ицқьоуп. Сабак аныршәланы иубаӡом, иара иԥсҭазаара ихымҩаԥгашьа шыҟаз еиԥш. Уԥсаҭа бзиахааит, ҳашәҟәыҩҩцәа дуқәа уара уеиԥш иҳаракқәаз уахь иҟоу шәара шәыԥсқәа еиқәшәааит. Ҳаԥсуа литератураҿы зегь реиҳа иҳаракӡоу ашьхақәа рбаҩхатәрақәа рыла идыргылеит ҩыџьа арҿиаҩцәа дуӡӡақәа, апоезиаҿы Баграт Шьынқәба, апрозаҿ Алықьса Гогәуа. Сара агәра згоит, хараӡак имгакәа, иахьа зыџьанаҭ мҩа иқәло ҳгени ипроза мшын аҵаулараҟынӡа албааразы бзиа ибаны, иргәаԥханы, аԥсшәа ззымдыруа аԥсуаа рбызшәа аҵара ишалаго. Ааи, Гогәуа ипроза аҳаҭыр азы, аилкааразы, агәылаԥшразы. Убри аҩыза амч дуӡӡа амоуп Алықьса Гогәуа ирҿиара, уи аҳра ауеит ҳапроза зегь аҿы ҳазну ашәышықәсазы. Ҳашәҟәыҩҩы дуӡӡа уа макьана ҵлабҩы димаӡам. Иҳәатәуп, уажәраанӡагьы уи дахьхалахьоу ашьха кьышәкьышәраҿы калам зырҵысуа ашәҟәыҩҩцәа аӡәгьы ишьамхы дышнанамгац. Аурыс литератураҿы Лев Толстои иреиҳаӡоу прозаикны дшаанхаз еиԥш, ҳара ҳҟынгьы Алықьса Гогәуа иреиҳаӡоу прозаикны даанхоит. Уахраҭ бзиахааит, ҳарҿиаҩ дуӡӡа, аԥсуа жәлар ари адунеи ианнаҵы, ухьӡ лаша ахьеиԥш еикәаԥхо ргәаҵа иҭаршәны урымазаауеит. Уажәы абра сышәзаԥхьар сҭахуп Алықьса Гогәуа изыскыз ажәеинраала, уи иара санизаԥхьоз, даара дацәыԥхашьон, уи сара сабаԥсуа ҳәа, аха есыҽны агәра згоит уи еиҳаугьы дшаԥсоу. Ажәеинраала иахьӡуп «Сара сынцәа». Са сымра ԥхеиԥхеизар, са сыжәҩан кеикеизар, са сыдгьыл мгәаҭеизар, уасгәырӷьеит рацәа, мшәан, сҽаӷәраҵәҟьа скызар, санақәтәа имаапкызар, уи рашьцас иԥрызар са дсыман анцәа. Са сымҩа лашароуп, са амит сылшароуп, сыҿыцқәа сыԥшаароуп санықәла адунеи, уа саԥхьа унагыла, санугахра гәыла, санурԥыржәан гәыла, уаҟа ассир сымбеи. Сгәы мцози иҭыԥраа, са сышьха снахыԥраа, уи сӡыхь хәыҷы ахьыҵкәраа сыла ианаба, сымцәажәарц инамчны, дунеи ссирк инамҽны, урҭ сышьхақәа иргәамчны исоут лабҿаба. Са сымцыжәла хәыцшьа, исурҵеит уара хәыцшьа, урҭ ҳашьхақәа рхыҵшьа шьҭа сақәшәарц схаҭа, жәҩан сиаҵәа хәкыӡар, уа ууал дуқәа сыӡар, са сымҩа насыԥсар, ихаауп уара улакҭа. Уа ӡымшынк инарны, са сҽыз хәыҷы кәарны, адәы инықәсзар ихәмарны ишақәкыз шәнацәа, урҭ сашәақәа анысҳәо, нцәаҵас са сызмыҳәо, сҟаиҵазар сгәы зыҳәо, са дсымоуп анцәа. Уахраҭ бзиахааит, ҳашәҟәыҩҩы дуӡӡа! Иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо лахьеиқәҵароуп. Ҳауаажәлар, еиӷьу ҳәа иааԥхьаӡо ауаҩы Алықьса Гогәуа зыԥсы ҭаны збаҟа зыргылахьаз, ажәлар ргәыргара змаз, аҳәынҭқар аҟынтәи агәыргара змаз уаҩын. Амҩа дызнысыз, ирҿиамҭа ҵакыс иамоу, ифилософиатә хәыцрақәа ирызкны ажәа хазынақәа ҟарҵеит ара аспециалистцәа. Сара гәылак иаҳасабала, еиҵбык иаҳасабала, аамҭала аиҳабыраҿы аус анызуагьы аимадара ҳаман. Ааигәа иԥшәма Еҭери Ҭарԥҳа лаӷырӡыла днаскьаагеит. Убри аахижьҭеи аҩны ддәылымҵит уҳәаратәы иҟоуп. Аус иуан, аҿиара даҿын, аха абзиа ацәгьа ауаа рҿы днеиуа иҽаҟаимҵеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы шәсыкьи хәыҷык ацны иҵоит Аԥсны иналукааша ашәҟәыҩҩы Мушьни Таиа-иԥа Ларшәиа днаскьаагеит. Уи цәыӡ дууп аԥсуа культуразы, аԥсуа ҳәынҭқарразы. Иахьа еиҭах ҳаизеит Алықьса Ночи-иԥа Гогәуа аҵыхәтәантәи имҩашҟа инаскьагаразы. Сара агәыла цәырыхьӡала, аԥхьаҩ цәырыхьӡала адышшылара шьҭасҵоит Амра Амина, Дима, ухаҵкы. Иашьҭахьҟа дыӷәӷәоуп, чымазара дук ихьны дамгеит. Ашықәс мыжда 94 шықәсагьы маҷӡам. Аха иҭаацәа игырмыжьӡеит. Хәшәеи кәабареи, сеидароума, ак игны дыҟамызт. Дима иҷкәын заҵәы дышәиқәхоит ҳәа ҳазқәгәыӷуа, аибашьра Аԥсны ианалага, раԥхьатәи амш инаркны аҵыхәтәанӡа аибашьра далагылан, иҩызцәа ахааз дрылагылан. Изхысҳәааз, Алиоша ианакәызаалак иуаажәлар дрылагылан, иҭаацәагьы убас. Ибаргәи Еҭери иламбаз абзиарақәагьы ԥыҭк ибеит. Имоҭацәа ирхылҵыз дырхаанхеит. Сшәыкәыхшоуп, аҭаацәара. Алиоша мышьҭабзиала дҳалҵит. Ҳаԥхьа абзиарақәа ҳазԥшуп ҳазышәҳәо, абзиара шәыман, Анцәа шәҟаиҵа. Аамҭала абри иҳәеит бзианы, аԥсуа форум неиҿыркаауаз раԥхьатәи напхгаҩыс иҟаз иара иоуп. Ус иҟалеит, убри ашьҭахь ҳаиқәшәалон. Усҟантәи аамҭа иақәымшәоз азҵаарақәагьы анаҟаз ыҟан, саргьы санаҿагылаз аамҭақәагьы ыҟан, аха санацхраауазгьы ҟалеит. Изхысҳәааз, Азҵаарақәа рацәаны иҟан. Азакәан сахьазҭаз среиуоуп сара, аамҭала убри аустав ҳәа ирымаз ншьақәсырӷәӷәоз. Азҵаарақәа имчны иааганы ианықәдыргылалак, иара дацәыԥхашьон. Иҭахӡамызт, ус злаз уаҩӡамызт. Ахӡыргарагьы иҭахӡамызт. Иахьатәи амшгьы ус иҳәаны издыруан. Аҩны сдәылыргааит, анахь-арахь иҟарымҵааит. Аха Алықьса Ночи-иԥа иҭаацәа дыртәӡам, ижәла дыртәӡам. Ари аҳәынҭқарҩын, аҳәынҭқар иақәнагоуп ҳәа рыԥхьаӡан. Раԥхьаӡаны, аҵыхәтәан исгәалашәо, атеатр усзуҩцәа ара идәылҳгахьоу маҷӡам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы исгәалашәо, Шалва Денис-иԥа Инал-иԥа, Гьаргь Ӡиӡариа ара идәылҳгеит. Иахьа аҳәынҭқарра ахада ус иӡбеит аԥыза-министр напхгара зиуа. Иаҵанакуа аҳәынҭқарра иџьабаа пату ақәырҵон. Ахәшьара ҳаракны иарҭеит. Иахьа апрезидент Москва дшыҟоугьы адышшылара ааишьҭит, ара иаԥхьон. Изхысҳәааз сара, Алиоша изааигәа рыхьӡала, иаҭаацәа рыхьӡалагьы, ҳарҭ агәылацәа ҳахьӡала, иҭабуп ҳәа расҳәоит Делба дызхагылоу акомиссиа иалоу ицәажәаз, ажәа бзиақәа зҳәаз. Ари лахьеиқәҵаратә еиԥылароуп, аха аԥсра ашьҭахьгьы аусқәа ыҟоуп. Алиоша иқәнаго рацәаӡоуп, иара иҭаххеит иԥҳәыс лывараҿы дышьҭазарц, ус иҟарҵоит даргьы. Аха иаамҭазар ҟалап иахьа абас еиԥш иҟоу ауаа зеиԥш ҭыԥк аҿы, пантеон ҳәа изышьҭоу аиҵыхра, ацҵара, абас еиԥш иҟоу ауаа рыла ҳаҽхәоит, ҳара ҳмилаҭ ӡырзгоз, адунеи аҿы ҳахаҵәараҿы ҳҟазҵаз аклассикцәа, ҳара ҳадагьы иааиуа ицо ирбаратәы, ираҳаратәы, иҟаларатәы. Убри аҟынтә исҳәар исҭаху, ари акомиссиа еиҿкаау лахьеиқәҵаратә комиссиоуп. Иԥсыжра аиҿкааразы иҟаҵоу комиссиоуп. Наҟ-наҟ наследие ҳәа иҟоу аӡбахә ҳәатәуп, икьыԥхьым акраҟазар, икьыԥхьтәуп, ихьӡ акы иахҵатәуп, хашҭра иқәымзааит Алексеи Ночи-иԥа, абзиа шәықәзааит еиқәшәаз. Многочисленные сообщения и письма со словами скорби и соболезнования поступают из разных стран и городов России, Российской Федерации. Позвольте мне зачитать лишь отрывки из некоторых из них. Союз писателей России выражает глубокую скорбь по поводу кончины народного писателя Абхазии, лауреата Государственной премии имени Дмитрия Гулия Алексея Ночевича Гогуа. Вся жизнь этого выдающегося писателя и общественного деятеля была подчинена служению народу и отечественной культуре. Погасла звезда талантливого абхазского писателя, но имя Алексея Гогуа, его проза будут жить вечно не только в сердцах абхазов, но и в сердцах всего российского народа. Примите наши сердечные соболезнования в тяжкий час утраты. Надеемся, Республика Абхазия достойно увековечит память о своём великом сыне. Скорбим вместе с вами о кончине друга, талантливого человека. Такие потери надолго разбивают сердце. Горечь утраты может заменить лишь радость от того, что мы его знали. Его глубокая проза давно стала достоянием российского читателя. От Союза писателей России и от себя лично прошу передать искренние соболезнования родным и близким, а также коллегам по работе Алексея Ночевича Гогуа. Первый заместитель председателя Союза писателей России Николай Иванов. Международный союз общественных организаций, Международное сообщество писательских союзов с глубоким прискорбием восприняло весть о кончине Алексея Ночевича Гогуа, народного писателя Абхазии, общественного деятеля, лауреата Государственной премии имени Гулия и кавалера ордена Ахьӡ-Аԥша первой степени. Алексей Гогәуа был не только талантливым писателем, но и прекрасным политиком. Он стоял у истоков национально-освободительного движения в Абхазии. Вместе со своими единомышленниками выступал на народных сборах, участвовал во всех политических событиях, происходивших в родной Абхазии. Достижение успеха в решении национальных интересов страны было целью его жизни, во исполнение которой он использовал все свои физические и духовные силы. Примите наши искренние соболезнования. Память об Алексее Ночиевиче Гогуа, ярком и талантливом человеке, верном друге Международного сообщества писательских союзов, навсегда останется в наших сердцах. Председатель Коноплянников. В адрес семьи Алексея Ночиевича Гогуа. С чувством глубокой скорби и сожаления восприняли в посольстве Республики Абхазия в Российской Федерации известие о безвременном уходе Алексея Гогуа. Не стало выдающегося абхазского писателя, общественного деятеля, народного писателя Абхазии, члена Союза писателей СССР, Союза писателей Абхазии и России, лауреата Государственной премии имени Гулия, кавалера ордена Ахьӡ-Аԥша первой степени. Алексей Гогуа — классик, ставший одной из ключевых фигур и абхазской литературы, и общественно-политической жизни нашей республики, её национально-освободительного движения. Проза и публицистика Алексея Ночиевича пронизаны глубоким психологизмом и пониманием человеческой души, тревогой за судьбу абхазского народа, сохранение родного языка. Его творчество проникнуто историей и культурным богатством. Уход Алексея Ночиевича Гогуа — невосполнимая утрата. Он навсегда останется в памяти абхазского народа не только эпохальным писателем, но и по-настоящему благородным, глубоко порядочным человеком, истинным патриотом и гражданином. Глубокие соболезнования семье, родным и близким. Скорбим вместе с вами. Чрезвычайный и полномочный посол Алхас Квициния. Министерство культуры Республики Южная Осетия. Выражают глубокие соболезнования в связи с кончиной выдающегося деятеля культуры, народного писателя, классика абхазской литературы Алексея Гогуа. Его произведения переводились на русский и многие языки народов бывшего Советского Союза, европейские языки и японский. Всё творчество народного писателя было пропитано любовью к родине, родному языку и культуре Абхазии. В своих произведениях он поднимал важные вопросы о судьбе абхазского народа в условиях исторических изменений. Уход из жизни такого выдающегося человека, каким был Алексей Ночиевич, огромная утрата не только для абхазского народа, но и всей многонациональной России. Светлая память о выдающемся литераторе, общественном деятеле, посвятившем свою жизнь служению своему народу, всегда сохранится в сердцах людей. Министр культуры Дзагоева. Ҳауаажәлар, шәхаҵкы, иахьа ишыжәбо еиԥш, ҳаиашьараҿ днаскьаҳгоит ҳашьа, ҳаиҳабы, ҳаԥхьагыла, ҳгәыӷрақәа здаҳҳәалоз иакәын дҳаман. Алықьса Ноча-иԥа диит аҭаацәа дураҿ. Иара дабиԥа заҵәын, аха иман ԥшьҩык аиҳәшьцәа. Иахьа иалымҵит, ԥсҭазаараҿ ишуҭаху иҟамлозар акәхап, иаҳәшьцәа аӡәы илыдамзаргьы лылаӷырӡ иоуртә еиԥш еиашьа. Аха Алиоша ихатә ҩыза иара ирааӡеит ахшара бзиа, рмаҭацәа, раҳәшьцәа ирхылҵыз, икәша-мыкәша зегьы аӷьараҳәа анцәа ишиҳәара иҟоуп. Иахьа Алықьса иԥсҭазаара даналҵыз иарбан аамҭоу ижәбоит зегьы, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аныҳәа дуӡӡа анымҩаԥысуаз иақәшәеит абас. Аха убри еилахан аиҳабыра хымԥада аус дуқәа мҩасуан. Убарҭ зегьы ирхашәаланы, иахьа иибахьаз аџьабаа абраҟа иқәгылаз еиҭарҳәеит, ҳажәлар дшырзыҟаз, ҳаԥсадгьыл дшазыҟаз, убырҭқәа зегьы ишьҭыхны, еихаҳан, иахьагьы ҳажәлар иддырҳаит аҽазнык. Убри азыҳәаны абра иҷкәын, иҭаацәа, ҳара иашьара ҳахьӡала, ҭабуп ҳәа раҳҳәар сҭахуп абри аԥсыжра еиҿызкааз акомиссиа алахәылацәа, Аԥсны Ахадара, ҳашәҟәыҩҩцәа, иҩызцәа, ҳауацәа, ҳҭынхацәа, иахьа зегьы зшьапы иқәгылан, абра уажәраанӡа иџьабаа збо, аринахыс абзиара зҽеиқәшәалааит, аринахыс ҳаԥсуа интеллигенциа лыԥсы аадырмалааит акыраамҭа шықәса рацәала убас анцәас иҟоу.